Nanya, nggak bisa di sini. Nggak nangan kom. Cerai pula sengtam ni. Kai agi mana cerai purun sini no, bawa tegam durbal. Saya mea neng mea apa tu ngono. Kai nyo mas Korea, bawa sorry hamyang bawa. Kai seng biti rok nah cari layo, doktor punuk layo. Doktor sawa norok kaham kai kubuni doktor punuk di. Hai penasin thani rang kiri. Seng punuk lay maya, ati kai tong lay ka. Kai tabu ngai seng bono punuk ye tong malia, bono apa hai kenyo seng punuk lay ka. Kai tabu borok seng no operation kai di hinui. Dia dong di ka. Hai penasin thani rang kiri awan baginya. Seng tini sini Tripura motha ninggai bubagra ni je borok ni dagi mumbai borok tini phailai ka TWF ningwi borok sema kicha micha suba phaika oba haiklai no tei luku rok kha ganang rok suba phaikai ba sing suba mungmannai sing tini serai no kaham kai hamri mannai abo norok ni khairong mumbai ta media no oro tini phaimanja phanga bagai sungtini ro kaisa sini manai no bo salkede ma romboi sori hamyang tongka bini treatment ni bagai sungtini ro kisa bono sungje soba mamsak sobana hine phaile men bita kai bini al tang bini sori hamyang bagai sungro sobana phaile ka bini boyas sanggang kai 10 বছর চলি tongta tabo na bini treatment ni ko momas ni 20 tarik no bin operation chole na hinga haine bagai sung bubagrani naikol mungbai sini suhel sarni dagi mungbai sung bona sini je mansa sung bono suba surina phaiman te gai sung ti develop noro sini khoi district ni sung ti develop ninge sung oro phaiman ja phaiga te oro ni primary committee rogo phaiman ja phai Gabo bo jaga bo bai re. Obo gai paklabari bisin khobjago ward nong 4 para hanga mopre para